Битарты Вячеслав фембӕлд Дыгуры районы сӕргълӕууӕг Таболты Алыксандримӕ. Ныхас кодтой районы социалон-экономикон фарстатыл ӕмӕ стыр нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттыл. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй 2019 азы бындуронӕй рацараздзысты Дур-Дуры дыккӕгӕм скъола. Баивдзысты йын йӕ сӕр, рудзгуытӕ, пъолтӕ, асинтӕ. Кълӕсты дӕр цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уыдон скӕндзысты. Сифтонг сӕ кӕндзысты нырыккон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ӕппӕт куыстытӕ та сыстдзысты 70 милуан сомы, ӕдӕппӕтӕй та 2025 азы онг районы сцалцӕг кӕндзысты фӕндзай объекты, радих сын кӕндзысты 9 миллиард сомы бӕрц. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Дмитрий Медведев. Дыууӕ разамонӕджы бӕстон ӕрдзырдтой донивылдтытӕм цӕттӕдзинадыл. Битарты Вячеславы базонын фӕндыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ культурӕйы объекттӕ цы уавӕры сты, уый. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ног арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд культурӕйы хӕдзӕртты республикӕйы артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ концерттӕ дӕттынц ӕви нӕ, уый. Таболты Алыксандр куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕрӕджы сӕм концерттимӕ ссыд ансамбль «Хохаг», дыгурон драмон театр та сын равдыста спектакль. Битарты Вячеслав ӕмӕ Таболты Алыксандр ма ныхас кодтой районы культурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы куыстыл. Байгом ацы аз январы. Уыцы иу рӕстӕг дзы фондз залы спорты алы хуызтӕй архайынц 205 адӕймаджы. Се ппӕт дӕр дзы сты разы.